សួស្តីប្រិយមិត្តបងរៀនថតទាំងអស់បាទសូមអភ័យទោសផងដែរក្នុងការអាក់ខានធ្វើវីដេអូទូទ័រៀលក្នុងរយៈខ្លីនេះបាទដោយសារខ្ញុំជាប់រវល់ហើយមួយទៀតគឺខ្ញុំមានការពិបាកបន្តិចក្នុងការថតទូទ័រៀលនេះដោយសារវាជាលើកទី2ហើយទាំងវីដេអូនេះអញ្ចឹងការធ្វើទូទ័រៀលរបស់ខ្ញុំហ្នឹងគឺវាមានការរអាក់រអួលបន្តិចបន្តួចហើយនឹងមិនសូវជាទម្លាប់ អញ្ចឹងខ្ញុំនឹងព្យាយាមអនុវត្តបន្ថែមទៀតដើម្បីធ្វើឲ្យការបង្កើតវីដេអូនេះមានការងាយស្រួលហើយនឹងមានភាពរលូនជាងនេះទៀតបាទឥឡូវនឹងចាប់ផ្ដើមបាទដោយខ្ញុំសន្យានៅក្នុង Facebook page Pondrien Thot ហ្នឹងគឺខ្ញុំនឹងបង្ហាញអំពីរបៀបកែរូបជាលក្ខណៈ fashion និយាយរួមគឺការកែរូបជាលក្ខណៈ fashion នេះគឺវាអត់មានរបៀបណាដែលយើងគួរតែអនុវត្តតាម 100% នោះទេដោយសារការកែរូប fashion គឺវា ប្រែប្រួលតាមកាលៈទេសៈនិងប្រែប្រួលទៅតាមចំណង់ចំណូលចិត្តរបស់អ្នកថតរូបនិងអ្នកដែលគាត់ចង់បានរូបក្នុងលក្ខណៈនេះមួយនឹងគឺខ្ញុំចង់និយាយតែពីការកែរូបដែលតាក់ទងទៅនឹង fashion នឹងគឺតាមចំណង់ចំណូលចិត្តដែលខ្ញុំចូលចិត្តអញ្ចឹងខ្ញុំនឹងបង្ហាញអំពីការប្រើប្រាស់ Photoshop និយាយទៅគឺការប្រើ edit រូបនឹងគឺលក្ខណៈសាមញ្ញមែនទែនអត់មានប្រើ action អត់មានប្រើ plugin អត់មានប្រើកម្មវិធីជំនួយទេគឺប្រើ Photoshop សុទ្ធតែម្ដងបាទ ចឹងយើងទស្សនាទាំងអស់គ្នាបាទដូចយើងបានឃើញស្រាប់អញ្ចឹងគឺខ្ញុំបានថតរូបលោកតាបុយពីឆ្នាំមុនហើយដើម្បីយើងបន្តទៅក្នុងការកែរូបខ្ញុំឲ្យអ្នកទាំងអស់គ្នាមើលសិនគឺជា setting របស់ camera របស់ខ្ញុំគឺខ្ញុំប្រើ auto wide balance ISO របស់ខ្ញុំគឺ100 shutter speed 1/800ហើយនិង f/2.8បាទ lens ដែលខ្ញុំប្រើហ្នឹងគឺសិចម៉ា 72.8 បាទគឺស្រីចាស់ទេហើយ camera ដែលខ្ញុំប្រើហ្នឹងគឺ D/D ចាក់ស្ដែងការថតរូបហ្វាសិននេះគឺតម្រូវឲ្យយើងប្រើព្រីចានគឺលិននដែលមានអាប៉ឺឆឺនឹងវាខ្ពស់ដូចជាលិនដែលខ្ញុំប្រើស្រាប់នឹងគឺខ្ញុំថតអាប៉ឺឆឺខ្ពស់បំផុតតែម្ដងគឺ 2.8 ដោយសារអីការប្រើអាប៉ឺឆឺខ្ពស់នឹងវាធ្វើឲ្យយើងទទួលរូបភាពនឹងដែលមានផ្ទៃខាងក្រោយព្រិលដែលគេហៅថា bokeh ព្រីចាន ខ្មែរ ហៅថា flu បាទពាក្យបច្ចេកទេសគេត្រឹមត្រូវគឺហៅថា blur ព្រិល depth of field ហ្នឹងណា អញ្ចឹងខ្ញុំនឹងបើករូបនឹងនៅក្នុង Photoshop តែម្ដងគឺខ្ញុំ double click បាទបន្ទាប់ពីខ្ញុំបានបើករូបមកនៅក្នុង Photoshop អ្វីដែលខ្ញុំមើលមុនគេគឺ composition composition នឹងគឺខ្ញុំពិចារណាខ្ញុំចង់ដឹងថារូបថតខ្ញុំនឹងនៅចំកណ្ដាលឬក៏អត់ អញ្ចឹងគឺខ្ញុំទាញបន្ទាត់មួយមកពេលវាคลิปមកនៅថាកន្លែងហ្នឹងគឺនៅចំកណ្ដាលហើយ ខ្ញុំធ្វើបែបនេះគឺខ្ញុំមានការងាយស្រួលក្នុងការមើលរូបថតថាខ្ញុំថតមកនឹងគឺចំកណ្ដាលឬក៏អត់ អញ្ចឹងបើសិនជាយើងចង់ថាយកចំណុចកណ្ដាលយើងយកចំកណ្ដាលតែម្ដងបានរូបថតជាងមើលទៅស្អាត អញ្ចឹងខ្ញុំ Ctrl J ដើម្បីបង្កើត layer ថ្មីរួច ខ្ញុំ Ctrl T Command T ដើម្បីទាញរូបឲ្យគាត់ចំកណ្ដាលតែម្ដងបាទ ដូចដែលយើងឃើញនៅស្រាប់ បន្ទាប់មកខ្ញុំមើលវា មើលរួចខ្ញុំគាត់ Command A ឬក៏ Ctrl A នឹងដើម្បីឲ្យបាត់របារដែលខ្ញុំទាញមកហ្នឹង ហើយ extra បាទ ចឹងបាត់ហើយបន្តបាត់មកខ្ញុំនឹងចាប់ផ្ដើមកែរូបតែម្ដងអ្វីដែលខ្ញុំធ្វើមុនគេនោះគឺខ្ញុំចូលទៅដល់ curve បាទក្នុងការប្រើ curve នេះគឺវាមានភាពងាយស្រួលច្រើនហេតុអីដែលសារការប្រើ curve នឹងគឺធ្វើឲ្យយើងមានសេរីភាពក្នុងការកែរូបច្រើនជាងប្រើ plugin ព្រោះថាការប្រើ curve នឹងគឺវាអត់បាត់គុណភាពដើមដោយ plugin ប្រមាណទេបាទ ឥឡូវយើងមើលសម្រាប់ខ្ញុំទាញ curve នេះដោយសាររូបខ្ញុំទាញសបន្តិចយើងចង់ឲ្យរូបដិតជាងទាញ កាត់មកចំណុចមកយើងទាញចុះមកក្រោមបន្តិចរួចខ្ញុំបង្កើតចំណុចមួយទៀតនៅខាងលើខ្ញុំទាញឡើងទៅលើបន្តិចវិញគឺជាងលក្ខណៈថាសអេសតែអេសហ្នឹងគឺអេសរៀងរលាបន្តិចបាទធ្វើដើម្បីរូបថតយើងហ្នឹងមើលទៅវាដិតច្បាស់បាទឥឡូវយើងមើលទាំងអស់គ្នាខ្ញុំបិទ curve ហ្នឹងខ្ញុំបើក curve ហ្នឹងវិញអញ្ចឹងយើងមើលឃើញហើយថាការប្រើ curve នេះគឺវាធ្វើឲ្យ បន្ទាប់ពីកែ curve main រួចអ្វីដែលខ្ញុំចូលចិត្តធ្វើជាងនេះទៅទៀតនោះគឺខ្ញុំកែតាមពណ៌នីមួយៗតែម្ដងគឺខ្ញុំចូលទៅ red red នេះគឺដើម្បីបន្ថយពណ៌ក្រហមមកយើងឃើញស្រាប់ហើយនេះឃើញម្ដងពណ៌ក្រហមរៀង slate ខ្ញុំកែដូចមុនអញ្ចឹងខ្ញុំទាញចុះក្រោមវិញខ្ញុំទាញរៀងអស់ហើយទីទៅខ្ញុំកែពណ៌បៃតង យើងមើលក្នុងរូបថតខ្ញុំនេះគឺពណ៌បៃតងវារៀងចេញមកដិតខ្លាំងអញ្ចឹងខ្ញុំបន្ថយពណ៌បៃតងបន្តិចទៀតបាទបន្ទាប់ពីថយពណ៌បៃតងយើងឃើញមានបញ្ហាមួយទៀតគឺពណ៌ក្រហមវាឡើងរៀងឆេះវិញអញ្ចឹងយើងត្រូវធ្វើតាមនឹងទៀត
từ tin qua bài toán là mình tích cứ nhớ rúm cứ dân thua đô à bài để nhận thua nữa khờ thông phần viên cứ dân tin tỉnh đón của những tập bọc hiếu nên bài đọc bọc hiếu xong là bọc hiếu nếp toán cứ nhầm cho chất cái viết từ tam mà bây giờ nhầm chọn bàn cứ ở trăm bạch thua đô nhà môn đi thua sọ ấy nhớ đây thua sọ ấy chế nhưng mới tới cứ lúc thọ dưỡng khó tài mà đọc bạn khó bị môn chân ngài hay đừng xa chừng môn bạn chẳng khi nhóm ai còn là thật cái tít bạn này bỏ khiêu nó cứ nhóm đọa ta bằng tích chứ lúc chúng ta lọc màu khơ dương bính à là dương khơ dương riêng xa chừng môn tái về riêng đặt chừng môn chân ngài chẳng nhóm ai thì đi lang tới lửa bính đâm bây thua ai rụt dương nó cũng đặt chừng môn bà cứ mì giang mà nè đi hà vậy thì dương thua nó cứ về xì xong tới lửa vậy dương chọn bàn tại mà đó chẳng ca pra khớp ní cư vừa miên cuốn sắp mặt tràn còn ca cài rút hay thua rút thọ dưới nâng miên phiếp sọ sát chừng môn chừng ngài đói mình bạch pra action đói mình bạch pra plug in ở vầy thằng off tại xong complete thọt rút chia rò phàl bàn dưỡng cài tới vía ất bạch cơn phiếp và rút chì sạch hay bà nhóm pinh chật nâng rút để khi nhóm bàn sạp nâng thái chẳng những mươi thằng off nha bà rút thọt đã khi nhóm cài hói rút thọt đau mà cứ thay rút thọt đau ấm bò mơ tư riêng xí lịch ọt sơ mình chỉ vật mà để chẳng khi nhóm thay một khớp nâng cứ đầm bấy thủ ở bò nâng sọ cho anh mau tay mà đón bà dừng khuyên chạy sát đá nhưng bà rút thọt cứ khi nhóm ọt cài cho đá thế bà khi nhóm còn là cài khớp bình tĩnh tụi bình nói đầm bấy thủ ở rút nâng viên miên phiếp sọ sát mùi tiết đã khi nhóm cho chất nó cứ ca đã offset ca offset nó cứ thua rút thọt dưới nâng chi là nạp sai sai mà nẹ tăng ngon cái nếp bật chạy ngon thà nè thọt rút vị cho ra nơi sọ khám ai những chú chất bà phạch năng đài mà chúng tôi thống mà đã nhầm sẵn kết khơi những cư gọt cho chất bà nà rừng rút xa xa chia lạc nạ thà bò riêng tập bệnh bò riêng xoay bò ấy nâng cư gọt bình chất bình tên tại xâm lạc nhầm tôi cư đòi cả lạc thị xã thì nhầm bọn ai thua đòi đã rút tròn đài trong đài chẳng vì miên ca thuyền tròn này bà chúng bố ca đã rút xa máu bò khiêu bò tập bệnh ấy nâng cư dân miên bì phần phần thì mùi cứ khi nhầm đã offset nhầm trọt vô cái lại exposure ní rút nếp toán rút coi dương cho tất đó là đôi chia image và edit đấy bà nhầm mình đang chia tư nào bà đây và edit rút coi image rút vô tốt khăn nông adjustment và xong tốt phong đài bà nhầm mình cả click ra rút nhầm bà phát cắt chẳng nhầm tên bà nhầm trọt lưu rút nâng máu trọt tờ image adjustment exposure và exposure nó tin đi mà cứ đôi cho kia đây mà cho chân đi các bạn chút lên đi các bạn mà xâm rạp và nè đây là toàn miền khơi tiếng thì cứ dừng ảnh đồ workspace nhưng mà đã phải thỏa có phim hóa dừng đang khơi tại mà đoàn bạn phần tốt việc nhóm ăn bạc exposure rồi nhóm đã offset nhóm đã xôn chút xôn bì bà nghỉ xuống tại mà đoàn dừng mưa khơi nhé còn là dừng đã phim cứ chân sai phim có bàn tay sai nhé dừng cái thắng sai nhóm hai chừng mới tao đồ chụp thọt dương đào mà đại dương ở toàn cài nó cá bất mình mẹ này và dương thay sai những mới tới vị trí là cái feel cái là phim phim mà phải nhất này dương ai thọ thọ tí làm bay ở mới tới vị điểm miền sai mới tới vị đôi thòm chiết mình đôi nhà rụt thọ này đập trôi về bà những cái rụt xâm lấp rụt thọ đập những bữa sau này dương đập về dương ai thọ ba sự thiền tĩnh tụi bạn làm bay thua rụt thọ dương năng miền cả prai pro tam năng bà này cứ cả time exposure và tập móc nhầm năng time sầm màu là time sầm màu cứ nhầm chỗ từ bất tông mình nhỉ và rút sọ khám ai đặt thá solid color bạn trong lập solid color nó cứ dừng được tam để chất dừng trong màn và đôi nhung dây mình là khi cho chất đã bỏ tập bịch nhung đã tập bịch đai ở đây thằng bạn này thằng khi bạn đắng tập bịch rồi này điện đặt tí mới tam bỏ để dừng trong màn này bạn tập bịch rồi bắt rút thọt dừng trả tầng nào bạn rút thoát dân chắc vì xì bạn này chắc những đồ blend mode đã screen chắc phải làm trên màu ấy effect color dodge cái rút bằng ngó lighten và lighten cứ ở vậy thì dường mưa thấy dường chọn màn này mà đòn cứ những khơi nhớ cứ xùm màu nó trên màu nó lưu nâng thì mà đòn nhóm đó vẫn cứ viết bắt đây cả lại nó đây là ngật đi
đôi khi là quạt những riêng là ngất hay small là ngất cứ vi chỉnh highlight đang chạm đó cứ vi highlight shadow và nhưng cách hà rung này cứ bật là ngay đôi khi dùng ảnh đồ po vì mà nhưng chọn đặt po lướng các bạn này po lướng vi riêng si khăng vì và như những ảnh và thôi tiệt tiệt và sản phẩm ca đã shadow này cứ dùng cho chất pra viết dùng cùng pra rung color nó đã lịch lịch và lịch tới dùng mực hình sáp cứ si rồi thọt dùng nữa mà như ngày rung những riêng còn ba ấn tịch mà chẳng không có lên bó này cứ vì là sai thật lừa vậy thì chọn bàn nhưng anh đốt bó chẳng mấy các bạn này mà thua rút thọ dưới mình ca khóc lại cho mình đoàn bạn lời khi mà mình lấy thầm mấy thầm mấy thầm ngọt nếu như ca bà phá rút vì rút phép này đít hơi nhưng rút phép đấy ở toàn này đít và rút phép ở toàn này đít và rút phép này đít hơi bạn bà xong một cuốn không có tôi xin là video rồi bỏ riêng thọt bà kìm bạn trong chiếc dâm phân lật video thầm mấy tiết em bày bòm nọp nọc nơi trong này thầm mấy chút này thầm ngọt nếu như thầm mấy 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 th